Beppine, ce ti pensis tu da sere che al è stât il taramot, cumò che a son passâts 40 agns? Ma pense, 40 agns. Oh Diu, Diu, ce vûstu che mi pensi, o jerin in cjase chi, a vin une scosse, ma no si à fat tant câs di chê scossuce li. E dopo e je vignude une altre di chês plui justis, si sin jessûts ducj di fûr ta cort. Cu la none, no, e la none e jere ancjemò tal jet, to pari al è tornât dentri a cjole, la vin puartade fûr e jerin ducj di fûr. Jo no sai nancje là che si sin lâts a durmî in chê gnot. No sin nancje lâts a durmî, parcè che al jere simpri che al scossave. Oh, sì, sì, no vuei nancje pensâ, mi jeri chel toc di curtîl achì, che al è clâr, ti viodis la caserme, la caserme e jere alte in chê volte, no je come cumò. Sì, a jerin i puars fruts sui barcons, cui cussins sul cjâf, di butâsi jù che si flagelavin. Oh, no vuei nancje pensâmi, no vuei. E la caserme e je vignude jù? E je vignude, no dal dut, ma e je ruvinade, sì. Viodis che dopo a àn butât jù dut, cumò a àn fat sù ce che a àn fat li. Sì, e jere alte, al jere un palaç, al jere. E in chê sere li a son muarts cuasi 40 alpins. Alpins. Sot. Sì, sì, sì. Des maseris, opûr a son muarts, sì, sì, butâts jù. A jerin dentri, e jere alte la caserme, e sâstu, e sarà stade ancje lizere fate, cui va a dî che i taramots cussì, e je vignude jù dopo. Madone, a jerin cui cussins pai barcons, che si butavin jù, ancje che si butavin jù di chê altece li si sflagelavin. No vuei nancje pensâ.